bala mensia mayuh ba Buletin Utama Tamin N59. Jadi terima kasih ngagai bala kita ke semampai begulai enggau kami kelebih agi nemu berita-berita ke ka dikunsi kitai ba N59 Tamin. Okey. Nyadi ari semua pembangunan belia ke digaga chalon N59 Tamin tu ba sekumbang iya ke nyadi YB lima taun ke udah, lima iti polling district ke ba entang kuasa ditu kelebih agi Sekuau, Selangau, Siung, Tamin enggau Lemai. Nyadi sebela udah selampur megan diberi iya kemudahan sukan. Nyadi ari segi kemudahan sukan tu dia Yang Berhormat kitai lima taun tu ke udah mayuh deh ngaga pasarana-pasarana tauka kemudahan-kemudahan ba infrastruktur sukan. Okey. Jadi ba entang pembangunan belia tu Yang Berhormat nama utai di runding ke nuan kelebih agi tinjau nuan ba belia tu dudi hari. Engka nuan bisi runding ngaga kolej komuniti ke baka kitai di Selangau udah bisi Giat Mara tauka nama Jangka nuan utai ka digaga nuan ba lima taun ke deka datai tu ba belia. Ari segi kemudahan sukan di belia nyadi kitai mega laban belia tu sigi nama tu orang ke pemimpin kitai. Pemimpin kitai nyadi masa depan nyadi kitai mesti nama tu meri nama tu uhh. Nama tu penemu ngagai bala belia kitai ari segi ekonomi, ari segi nama teknikal, ari segi ti nya dah. Nyadi enti ulih bala belia kitai di Selangau kitai bisi giat mara, giat mara nyadi kitai bisi mesti ka melatih bala kitai belia. Nya involve nama tu terlibat enggau teknikal, terlibat enggau pasal bisnes ke mit ditu ambi sida tu ulih maju ti nya enda semina begantung enggau pengawa nama gawa enggau perintah. Sida tu patut pasal bisnes ke mit micro bisnes tauka nama tu utai ke mit ti nya ambi sida tu ulih mujur ke depan agi dalam masa akan datang. Laban kitai nemu deh Yang Berhormat laban kitai nemu siku-siku nembiak tu iya empu. Pemandai tauka iya empu education tu kumbai orang tadi bebeza. Nyadi ari segi pengelandik sida tu ngereja pengawa tauka baka orang ti nembiak tu tadi enda pandai belajar iya nemu ari segi pengelandik. Nya reti ke orang tadi ulih gawa ba Giat Mara ulih gawa ba endur bukai. Nyadi di dalam Selangau tu Yang Berhormat kitai bisi semua agensi hampir bisi ba Selangau tu. Baka meda kitai bisi udah bisi pendidikan, kitai udah bisi bomba, kitai udah bisi apa nama tu pejabat daerah lalu mega nama perancangan nuan ba agensi ke bukai. Baka agensi ke bukai sebagai contoh kitai pentadbiran kitai di dua kitai di Selangau siti pentadbiran kitai ke nya patut diadu kitai nya diatu kitai bisi pentadbiran balai polis di Selangau. Balai polis Selangau tu ukai ibu pejabat polis Selangau. Pia mega kitai di Setapang. Kitai di Setapang tu pen bisi nama tu. Balai Kemit. Balai Kemit tang pentadbiran iya tu ngagai Dalat. Dalat, ya, ya. Nyadi di Selangau tu ngagai Mukah. Ya. Nyadi harapan aku ke masa depan kitai numbuh siti ibu pejabat polis di Selangau. IPD. IPD di Selangau. Selangau. Nyadi semua pentadbiran polis ditu enda ibuh merujuk ngagai menua di Dalat enggau menua di Mukah. Tu entara target kitai ke sebenar tu udah dijaku disebut maya Dun meeting ke suba nyadi udah kemendar ke perintah maya Barisan Nasional. Okey. Udah nya udah Barisan Nasional alah suba nyadi tu enda nyadi. Nyadi nya sekali tu aku akan nyebut tu baru ngarap ke nama tu kitai bisi ibu pejabat polis daerah di Selangau. Nyadi bisi ketua polis di Selangau enda ibuh agi pentadbiran kitai enda ibuh agi Mukah. Agi mukah tauka agi dalat agi. Nya ti juluk ati ku deka datai tu. Okey. Okey, nya tadi entara juluk ati Yang Berhormat kitai enti sema iya dipilih sekali da agi tang kitai besampi ke iya ulih dipilih rayat kitai kelebih agi bala kitai ke bisi meda channel Buletin Utama Tamin N59 tu laban pengasai iya nyadi Yang Berhormat tu endang sigi amat deka ibuh sereta kiruh ke rayat ya. Nyadi ari segi utai ke bukai mega nama tu Yang Berhormat ba pengawa sukut pelajar. Nyadi sukut pelajar tu bisi kena projek-projek baru naik taraf sekul digaga ba kawasan nuan ditu. Nyadi di menua kitai ba kawasan pejabat daerah Selangau atau pejabat daerah Sibu laban kitai Dun Tamin tu bisi Sibu enggau Selangau enggau Mukah. Nyadi kitai ba kawasan pejabat daerah Selangau pendidikan daerah Selangau kitai bisi 22 iti secondary primary school. Primary school rendah. Nyadi kitai bisi siti secondary school nya SMK Ulu Belengan. Nyadi 22 iti sekul tu merupakan sekolah daib. Okey. Nyadi aku mari nya aku bisi minta ngagai Kementerian Pendidikan ke minta naik taraf pembangunan Sekolah Dayak. Nyadi aku meri besai terima kasih ngagai Kementerian Pendidikan kitai deh bisi nama tu peruntukan dari kemenang perintah benung gaga ditu nombor satu iya nya SK Penghulu Iban benung gaga ditu nama tu ngaga bangunan baru nyadi SK Batu 36 deh nya SK Dijih SK Spiring. SK nama siti agi nama tu di Arip. Arip enggau SK tatu ukai kawasan kitai da di Selangau ba Parlimen Selangau ba ba dun pejabat ti bukan Tamin tang tu di kawasan SK Ulu Siong. Ulu Siong enggau SK Ulu Siong Tengah. Siong Tengah. Nyadi tu tu entara projek ke diberi perintah ngagai pendidikan ba kitai Malaysia. Nyadi tu ka sekolah ke daip sebab kayu sekolah kayu diganti enggau sekolah batu. Ya ya. Nyadi nya tadi ari sukut pelajar bala kitai ke bisi enggau kami ba buletin utama Tamin tu. Nyadi ari sukut pemansang jalai alun sekumbang nuan ke nyadi Yang Berhormat bisi beberapa jalai balak dikena tauka udah digaga orang kelia. Nyadi nama bisi ke enda Yang Berhormat kitai berundingka tauka ngatur jalai tu. Uhh kitai benua kitai deba Dun Tamin mayuh uhh kuasan nama tu uhh kuasan nama tu kayu balak suba yeah. Nyadi kayu balak tu enda diguna agi nyadi uhh tang taja pia uhh jalai kayu balak tu diguna orang rumah panjai okay rumah panjai nyadi uhh aku enggau sekumbang ke nyadi wakil rayat 5 taun ke udah aku ngena peruntukan projek RTP hmm. naik taraf jalai balak tu sebagai contoh naik uhh Jalai tanah diberi ku jalai batu, dan nya jematan ba kayu balak diberi ku jematan besi. Tu entara kelebih agi menua kitai di Ulu Uya, Ulu Paku, dulu Bunau, Bekikiak semua beri magang okey. Nyadi pia mega agi menua kitai di Belengian, Ulu Selangau. Nyadi tu kena sementara. Sementara laban tu kena bala kitai orang ke rumah panjai ngena jalai tu. Ari segi safety jalai tu keselamatan nentu manah tang taja pia tu kena kitai sementara. Nyadi aku bisi perancangan dalam Malaysia ke 12 jalai tu ka dinaik terap ngena JKR standard R3 tauka R R1 tauka R2. Nyadi tu dalam jangka masa dalam rancangan Malaysia ke 12. Nyadi dalam enti kitai nyebut tauka nyentuh ba isu jalai tu Yang Berhormat siti jalai ke ba ulu sungai baka jalai Ulu Bekikik, jalai di Paku, jalai di Ulu Selangau, di Ulu Mukah nyadi bisi kena bajet diagih ke nuan. Ba 5 taun ka datai tu, ti sema nuan dipilih orang baru nyadi kaban Kunsil Negeri tu ila. Nyemi ku tadi aku udah masuk ke tu dalam peruntukan dalam Rancangan Malaysia ke 12 enggau aku udah berandau enggau bala JKR nyadi sida udah nganjung cadangan tu minta peruntukan nyadi aku ngarap ke peruntukan tu bisi diberi dalam taun dalam Rancangan ke 12 ila. Pelaba aku. Sekurang-kurangnya kitai bisi diberi perintah, kitai udah nganjung peruntukan nyadi perintah patut kerajaan Sarawak atau kerajaan Malaysia bisi meri peruntukan laban tu udah dianjung kitai nama tu kertas kerja semua udah anjung ari nama tu Kementerian Kerja Raya. Ya. Nyadi ari segi perkhidmatan sosial kelebih agi di menua Selangau tu kitai meda perkara enggau bank bisi ka enda ari Yang Berhormat tu bisi ngatur tauka berunding ke ngatur nambah ke bank baru kini. Laban tu entara satu isu orang ba kawasan kitai di Selangau, kitai mayuh orang kalu mayuh bisi sawit dan datang kemudahan bank kitai terpaksa ngagai Sibu. Deka ni komen Yang Berhormat pasal sosial tu. Aku selalu ninga nama tu sebana bala rayat kitai di menua kelebih agi menua Selangau maya sida berurusan enggau bank tauka nama tu selalu enda chukup nama tauka selalu bank tu penuh. Aku mai sesak. Nyadi diatu semina Agrobank ja Selangau ok. Nyadi aku bisi nulis surat ngagai Kementerian Keusahawanan di Malaysia da ba Federal ba Kuala Lumpur laban tu bank tu ukai anda ukai di baruh Kerajaan Negeri Sarawak tu anda Kementerian nama tu Persekutuan. Nyadi aku bisi nulis surat minta ditambah ka kemudahan bank di Selangau. Nombor satu ku minta bank ari BSN ke enggau bank rayat. Okay. Nyadi tu kena ngurang ke nama tu ngurang ke kesesakan nama tu uh, kemudahan bank di kitai di Selangau. Nyadi ditu kitai nganti uh, nama tu pemutus ari kementerian ari Kuala Lumpur. Nyadi ku ngarap ke tu ulih diputar kitai enggau jampat ngambi kitai tu ulih meri penyenang bala kitai laban tu. Siti penanggul kitai bala kitai berurusan enggau bank kelebih agi bala kitai di menua Selangau tu nama tu orang ditu uhh mayuh kebun sawit. Kebun sawit ditu orang mayuh nama tu beguna ke bank ditu. Ari segi ukai semina nama tu uhh ngeluar ke duit tang ngeluar ke nama tu maya maya loan maya tauka maya nama tu maya sekul nya ngiru duit ngan nya ke belajar. Ari menua tauka di di Semenanjung tauka menua belajar menua tasik. Nyadi ke penudi tu Yang Berhormat nama harapan nuan tauka tuju ati nuan kelebih agi ba PRN ke 12 tu nuan madah ngagai bala pengundi kitai di N59 Tamin nyangka pengundi kitai bisi begulai enggau kitai ba Buletin Utama Tamin tu kelebih agi sida di luar kawasan kitai ari Tamin tu. Nama harapan nuan ba pengundi kitai? Aku udah nyadi wakil rakyat sepenggal lebih kurang 5 taun lebih nyadi aku udah ngaga utai ke nama tu ke kad rakyat. Nyadi aku minta 18 hari bulan aku minta rakyat nama tu nurun ngundi lalu ngundi lah parti GPS laban kitai patut nyambung laban mayuh perancangan-perancangan ke ka gaga ke taun taun baru nya taun Rancangan Malaysia ke 12 mayuh utai ke sebut ku tadi. Nyadi kitai patut nyambung, nyambung pembangunan, pemansang kitai laban kitai tu agi jauh tinggal pemansang banding enggau menua bukai. Nyadi aku minta bala rayat sekali tu nyukung peti GPS, nyukung nama tu aku sebagai chalun laban kitai ka neruska pemansang kitai kelebih agi ba Dun Tamin. Ya. Nyadi ngagai semua bala kitai ke bisi agi begulai enggau kitai ba Buletin Utama Tamin N59. Nyadi. Chalun kitai ba N59 tu udah ngaga yang terbaik ba 5 taun ke udah. Jadi ngarap ke bala pengundi anang salah pulih, anang salah chunting tang chunting meh GPS kitai ngambi ke Yang Berhormat tauka chalun kitai tu ulih neruska pembangunan tauka agenda pembangunan iya ba N59 Tamin tu. Begulai baru kitai ba awak ke bukai. Sarawak bumi yang.